Vinaka, ni sa bula vinaka na wekada, o ni sa kidavaki tiko kina aua ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo. Sa on tu yani qori na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel, mo na qai sema tiko mai kina. Ni ko sa sema rawa ena dua vei rau na platform ya, ena comments ga toka ira, qai vola toka mai kina na nomu kerekere. Vola ga mai vaqo vei au na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina, kei na lima na yaca iko gadreva me ra nanumi ena sere. Kua tale ni vola e dua na ka ena vakabalavutaka tale nomu volavola, ena vakaberaberataka, ka qai mai vakadredretaka tale ga noqu na wilika lesu yani vei iko. Vola sara ga mai na yaca ga ni vanua, Cunningham Stage 4, Marika, Metui, Sainimili, vola sobu ga vaya. Yaca ga ni vanua iko sarasara tiko mai kina qori, vata kei na lima na yaca iko gadreva me ra nanumi ena sere. Kua tale ni vakayatuyatu vakabalavu, keitou kerea tiko na sere ka tarava me keitou qai bau nanumi kina, sa balavu sara ga. Au vinakata ga meu raica yani ena screen qo na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina, kei na lima na yaca me ra nanumi ena sere. Bula vinaka na sema sara tiko mai Brisbane, mai Australia. Bula vinaka Meli na yaca levu, Ronunia, o Litia, o Ethelyn kei Meli Junior. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi nikua. Bula vinaka JB, Jone Batiwale, na vanua cava ga o bati vakairiiri toka mai kina qori, Jone Batiwale. Sa vakabula tiko yani vei iko na aua ni veinanumi ena sere. Viti FM Suru na Belo. Ena veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Qo nomuni itokani Mike Radua. They say we're young and we don't know. Won't find out until we grow. Well, I don't know, baby, if that's true. 'Cause you got me, baby, I got you. Baby, I got you, babe. I got you, babe. They say our love won't pay the rent. Before it's earned, our money's always spent. I guess that's so, we don't have a lot, but at least I'm sure of all the things we got. Baby, I got you, babe. I got you, babe. I got flowers in the spring. I got you to wear my ring. And when I'm sad, you're Ni sa bula vinaka vei kemuni ni sa suka tiko na cakacaka. O sa vaqara taxi, vaqara minibus, se vaqara basi, mo sa vodo, mo sa lesu ki vale. Ni sa mai cava na cakacaka ena dua tale na siga edai, siga Moniti, na ika30 ni siga ni vula Sepiteba, na iotioti ni siga ni vula oqo Sepiteba. Ni bera de na qai kidavaka na vula vou Okotova ena siga ni mataka. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka tale ga na marama tina ena noda veivalenikuro kece. Vakanuinui vinaka tiko yani na vakabauta i katalau. Vakabauta i katalau. Vakabauta i vakayakavi. I got you to hold my hand. I've got you to understand. I've got you to walk with me. I've got you to talk with me. I got you to kiss goodnight. I got you to hold me tight. I got you and I won't let go. I've got you to love me so. I got you, babe. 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 Vinaka na Viti FM, ia o ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo, na veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Ni oti ga e vica na itukutuku ni veivoli oqo, ena qai tomani tale na nomuni nanumi ena sere. Ni cadra mai e dua na mataka vou, e sala vata mai na kena vinaka. Io, ena vuqa na siga, e sala muria vata mai na momosi. Qori kece e rawa ni walia na ABP Relief Pain Tablets. Oti vakadua na mosi. Sa rawa ni o raica ena veikemesi ena noda vanua, supermarket kei na sitoa voleka vei iko. ABP Relief Pain Tablets. Veivotayaka o Ashobai Pharmaceutical. Fast relief of pain and fever starts here. Na Diwali qo sa lesu tale mai na Zabardast Diwali Sale. Na veika kece o gadreva e vale, e sa lutuki sobu tu na kena isau. Na iyaya ni sasamaki e vale, reki, mop kei na scrubbing brush. Iyaya ni vale, me vaka na tiles, na iboro, ituki, na ivako, na iyaya ni teitei. Na cina, mo serauni kina na nomu vale. Qori kei na vuqa tale vei Kasabias ena Zabardast Diwali Sale oqo. Cava na lutu sobu oqo ena ikatolu ni siga ni Noveba. Specializing in your needs. Ena vuravura ni vakatubu bisinisi e bibi na veisekodi. BSP Smart Business e tu vakarau me na vukei iko. Bisinisi lalai se bisinisi levu, mai na kena tosoi na nomu bisinisi, vakatubu ilavo se maroroi na veika vakailavo me baleta na bisinisi. BSP Smart Business, mo nanuma ena gauna ni nomu dredre. Empower your retail business with BSP. Ena kena itukutuku matata, sikova na neitou website ena bsp.com.fj. Na, iko vuli ice cream mai? O, io Lewa. Raica mada dua na ka vou volia mai luvequ. Scoops Premium Ice Cream. Na, au vinakata na strawberry. Nice qo. Wow, e au na kena container. Scoops Premium Ice Cream, sa rawa ni o na volia ena 480 na mililita. Qai tiko na veimataqali flavors, me vaka na classic vanilla, exotic passion fruit, kei na strawberry. Scoops Premium Ice Cream, 480 na mililita. Sa rawa ni o na volia ena veisitoa e voleka vei iko. Veivotayaka ena noda vanua o Ashobai. Vinaka, tomani ka vakuri tiko nomuni nanumi ena sere. Bula vinaka Jone Batiwale. Bula vinaka Sam Tuilawake, drau bula nakua. Kerea tiko na sere qori vei iratou na Alpha Gang, qo ga e Rakiraki. Bula vinaka Tix Nadaku, Velise qo ga e Veicorocoro, Namena mai Tailevu. Bula vinaka Dausiga Cucua, dau Ashok o dau, ena Ashok Transport ga qo e Suva Lautoka. Bula vinaka Elisabeta Daurewa. Bula vinaka qo ga e Rockingham, Perth, bau veivotayaka tiko ga mai na sere qori na vuvale na Navurai e Nadi. Bula vinaka Lavenia Vulawalu, bula vinaka, Di Tikoca. Bula vinaka tale ga Roko Vio Qalica, ova tiko Queens Road qo, gole sobu tiko ena yasayasa vaka-Ra na LT7630. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei Roko Vio Qalica. Bula vinaka Simon Banuve, ena Nadera Kidney Center, Wesele Beci, bula vinaka Mike, Usaia Baravilala, Tamavua, me qai nanumi tiko ga mai o Te, o Bill, o Ula, o Sandeep, kei Usaia. Bula vinaka Meme Tamani, bula vinaka Lavenia Vulawalu, bula vinaka na sere ka tarava me qai nanumi kina na vuvale na Vulawalu, na Vulawalu e Delainavesi. Asaeli Saqa na Mualevu, malomalo mai Nadroga, na gone ni Naitauvoli, era tu vakacakacaka, mera nanumi mada ena sere ena yakavi edai. Na italanoa ni sere ka vola o Master Etoni Lote Senior. Kuvu Toka Buka, ratou lagata na Voqa ni Delai Dokidoki. Ni sa bula vinaka na marama tina, na noda veivale ni kuro kece. Au kerekere ga qai share-taka tiko na video qo. Share-taka na video qo vei ira na nomu friends me ra sarasara tale ga mai. Ia sa dina sara, au nanuma ga ni ka dina tiko na veika au sa raica tu ena yanuyanu o Koro. Au qai kida tale ga ni sa miriki au na uca. Au qai yadra mai, isa, au a tadra wale ga. Bula vinaka Lavinia Vulawalu, bula vinaka na sere ka tarava me qai nanumi tiko kina na Vulawalu family e Delainavesi, Asaeli Saqa na Mualevu, Malomalo mai Nadroga, na gone ni Naitauvoli, ratou vakacakacaka, vakabula tale tu ga ni na yakavi nikua Senibua Eni, Malamala mai Nadi, me qai nanumi tiko mai na sere qori o Vuki, Ilaisa, o Kali, o Neori vata kei Senibua. Bula vinaka Seva Kasiga Va, Toga Place, e Nabua, me nanumi mai o Viniana, o Litiana, o Rebecca, Esther, vata kei Vasiti. Bula vinaka Lagivala Kitione mai Naqere, mai Savusavu. Bula vinaka Solo, o Valu, o Anit, kei Kori, o Mateo vata kei Vala. Bula vinaka tale ga F Matai. Vakanuinui vinaka tiko yani na vinaka vakalevu turaga, totoka na veiqaravi, Lagilagi Tui Viani. Bula vinaka Tau, vakabula tale tu ga yani qo e qo ga e Tabakau, e Vuna, me qai nanumi tiko mai kina o Kuku, Tinikai, Anare, Ernest, Rosi kei Tidau. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai Delkusa Road mai Nausori, me nanumi tiko yani o Eta, o Di, Anare, o Dedi vata kei Mami. Bula vinaka Suliasi Digitaki, Mike, bula vinaka, veinanumi tu ga yani qori vei Misi Reki, o Laisane, o Suliasi, ga e keitou sema tiko yani qo e Narere ena yakavi edai. Vakanuinui vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai Narere. Loma ni taxi, loma ni minibus, kei na loma ni basi, o sarasara tiko mai kina qori ena nomu talevoni, sema tiko mai na Viti FM Facebook Live. Au sa vakamoce tiko yani vei iko na iqaiqai lesu ki vale. Thought I was lonely till I met you, baby. Thought I was just a man who never find love. All I really wanted was to be loved by someone. Now that you're here, I just can't wait no longer. Sun goes down. Me and my baby got a smoking session. Gonna have a good time. And then I'll take her on a night out of town. Night out of town. We'll have a good time tonight. Oh, baby. Oh. Baby, understand me. I need you right now. I've been going through some hardships and trials. Oh, I need this kind of love you're giving me. No one else can make me feel this free. Whoa, no, I'm gonna treat you right. My baby got a smoking session all night. And then I'll take her on a night out of town. You be my princess. We'll have a good time tonight. Tonight. Ni sa bula vinaka na luve i Viti o ni sema tu mai valagi. Tobuki kemuni tu na kaukauwa vaka internet. O ni sema tiko mai ena Viti FM Suru na Belo. Na vanua cava ga o sarasara tu mai kina qori mai valagi. Bula vinaka mai Australia, mai New Zealand, mai America, mai Canada, mai Japani, mai na Middle East. Ni sa bula vinaka. Vinaka na voqa ni domo i Poji, se dau kilai levu tu ena yaca George Fiji Veikoso, Smoking Session. Sa mai vo ni kena qo vei keda, 9 na miniti me 5 na kaloko, oti tale ga e vica na itukutuku ni veivoli qo na iotioti ni wasewase ni nomuni nanumi ena sere. Ni cadra mai e dua na mataka vou, e sala vata mai na kena vinaka. Io, ena vuqa na siga, e sala muria vata mai na momosi. Qori kece e rawa ni walia na ABP Relief Pain Tablets. Oti vakadua na mosi. Sa rawa ni o raica ena veikemesi ena noda vanua, supermarket kei na sitoa voleka vei iko. ABP Relief Pain Tablets. Veivakayaka o Ashobai Pharmaceutical. Fast relief of pain and fever starts here. Ena vuravura ni vakatubu bisinisi e bibi na veisekodi. BSP Smart Business e tu vakarau me na vukei iko. Bisinisi lalai se bisinisi levu, mai na kena tosoi na nomu bisinisi, vakatubu ilavo se maroroi na veika vakailavo me baleta na bisinisi. BSP Smart Business, mo nanuma ena gauna ni nomu dredre. Empower your retail business with BSP. Ena kena itukutuku matata, sikova na neitou website ena bsp.com.fj. O yau na volia vei noqu ta dua nona generator. Seti, seti, au na volia vei noqu ta dua nona hose pipe ka vou. Lailai ruarua qori, au na volia vei noqu ta e dua na generator ka levu, o na pressure washer me sava kina na nona motoka. Kua ni gole tani tale ena dua na vanua. Ni sa tu kece ga vei Narhari na veiyaya e taleitaka o ta. Me vaka na high pressure washer, inverter, generator kei na vuqa tale. Na kena mataqali na Ford, kaukauwa ka bula balavu. Siko yani ena sitoa vei Narhari voleka vei iko nikua. Narhari, quality solution for your every room. Oi tavale, vasigalevu cava? Vale, o yau sa via kana burger sara tu ga qo. Me qai dua na kena juice batabata vinaka. Ui. Tavale, oi, dina sara ga. O tale ga, varau, daru lako. Daru lako i vei? I vei tale, Burger King vale. Burger King Scratch and Win. Volia e dua na large meal, solia e dua na nomu scratch card, sa rawa ni o vakaivotavota ena veicovi vakarautaki me vaka na Sony Entertainment Bundle, vuka ki Singapore ka lesu mai, se helicopter ride kei na vuqa tale na veivotavota vinaka. Kosa ni vakaicavacava ga, cava na ika30 ni vula oqo, e tiko na ka e lavaki. Burger King, your way, your rule. Vinaka, tomani ka vakuri tiko nomuni nanumi na sere ena yakavi nikua ena Viti FM Suru na Belo. Bula vinaka, na sema tiko qori mai Nakasi. Bula vinaka Eka, o Laisa, o Mereani, o Setaita vata kei Salome. Dou bula vinaka na sema tiko mai qori mai na Khalsa Road. Bula vinaka Narupa Rosi. Bula vinaka Rupa, o Sina, o Monica, o Tori vata kei Pau. Na vakabula tale tu ga ena yakavi nikua Ilikini Bulidama. Sema tiko qo mai Vunivesi. Vunivesi ga qo me qai nanumi tiko mai kina o Isei vata kei Seta. Tix Nadaku, sema tiko mai qo mai Veicorocoro, Namena mai Tailevu. Bula vinaka Simone Banuve, qo ga na Kidney Center mai Nadera. Narupa Rosi, Draunigasau ga e Vunidawa. Me qai ratou nanumi mada mai o Darmen, o Samu, o Joe, Ebali vata kei Rupa, Sala Adi. Bula vinaka Sala Adi, nanumi tiko yani na sere ka tarava qo era lewe ni koro kece sara mai Nalidi, na koro Ubu, mai na loma ni yasana vakaUragaura. E vakabibi tiko vei ira na itabagone era cakacaka tiko ena gauna qo. Emily Matanisiga, sema tiko yani qo ena Waitui Drive e Pacific Harbour, me qai nanumi tiko mai kina o Laisi Asa Matanisiga, ena Bukavesi o Maggie, Marian, Ateca, Mila, o Grace kei Joshua Narain. Sa vakabula tale tu ga yani vei Cecilia. Bula vinaka Coolman Danatu, yadra vinaka mai, ke vakarorogo tiko ga yani qo e Papiloni, ena itikotiko e Ono i Lau, Matailawalawa, nei Fero Daunitutu. Keitou sa vakabula sara tu yani ena yakavi vinaka nikua, kei na mataka lailai na vanua mai na yasa ni vuravura oqori. Sa na cava tale ga i ke na noda veinanumi ena sere ena Viti FM, Suru na Belo kei Total Energies Service Station. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua. Vosota kevaka o warai ni wilika yani na yacamu. Ia na sere qo eda sa vakaivotavota kece kina. Na italanoa me baleti koya na rosi ni bogi. Vinaka sara vakalevu na sarasara tiko mai, sa cava i ke na noda Viti FM Facebook Live, qai namaka tale ena yakavi ni mataka mai na veima